Barabara ino ya gutuikania Meru na Laikipia ung'etheire Aikari a tauni ya Mathagiro Ugwati. Ngari ni cingihite muno barabara ino tondu ni twikite highway. Riu uraroka makinya ndagika 10 utari urakira tondu ngari irahituka na speed ugaikara wetereire. Wagi wa mihinga ya guthima ihenya ria ngari urerikana niguo ucungiririe kuingiha kwa mitino, makiuga namba nene aria maguthiirwo barabara ino marongerereka o hindi. No twi muhaka-ini wa Meru na Laikipia. Ikuo ni cionekete haha ona njigite kuoya mwana haha arikarigwo ni ngari gathikwa mira kuria mwana kuira hau ungiagikuira ha akiriga ngari hau haha agikua tuthikite andu aingi muno haha in fact tondu speed ire ngari yukaga mwana akiuga akire akaringwo ni ngari bumps zikawekwa hapa ya nini ya mchanga ikakaa siku 2-3 ikakuja ikapomolewa na tinga. Maroiga gwakwo gwa bara ino gutumite matura maria marigiceirie makure no marenda mekirirwo matawa ma utheri na mihinga ya barabara. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani.